Addunydau Blwyddyn Newydd. Stori gan fi, Ira Mersiad. Roedd Seth yn cael Nadolig hyfryd. Roedd o wedi cael amrywiaeth o'r anrhegion gan Sean Corn, a fod yn fachgen da trwy'r flwyddyn. Roedd Seth yn fachgen crwtais bob amser yn dweud os gwelwch yn dda, a diolch. Wnaeth Seth erioed cochleuau dymer yn yr fachnad, hyd yn oed pan roedd ei fam yn gwrthod prynu Haribos. Byddai'n tacluso ei holl dagnau ar ôl chwarae gyda nhw, ac roedd yn help mawr i Nana, ei nain. Byddai Seth yn treulio rei dyddiau gyda Nan bob wythnos. Roedden nhw'n feits go iawn, ac roedd hi wedi adeiladu tipi arbennig iddo yn yr ystafell fyw. Gallai eistedd i mewn ynddo a chwarae, cysgu, neu wylio ei hoff raglenni ar yr iPad. Weithiau byddai'n bwytai ei swper yno, hyd yn oed. Roedd o wastad yn taro ei ben allan os oedd yn clywed Nana yn sgrachian. Roedd hi wastad yn sgrachian wrth weld Corin. Yn wahanol i Nana, roedd Seth yn caru prifaid cop, a doedd e ddim yn deall pam nad oedd pobl arall yn ei hoffi. Byddai Seth yn codi'r prifaid cop yn ofalus, yn mynd â nhw at tu allan ei ryddau i'r ardd. Roedd y cathod Sean a Ralph yn casau prifaid cop ac yn cadw draw pan fydden nhw'n ymddangos gyda'i coesau rhyfedd a chyfflym. Roedd Sean y gath ddi yn un swil. Roedd Ralph y tabu chlwyd yn fachgan barus a bob amser eisiau sylw. Yr ei bod nhw'n casau prifaid cop, roedd Seth yn caru'r cathod. Ar ddiwrnod Nadolig, ar ôl iddo chwarae gyda'i dagenau newydd, bwyta'r cinio Nadolig mwyaf erioed, a gwylio ffilmau Nadolig gyda Sean a Ralph yn cysgu wrth ei ymyl. Clywodd ei rieni a Nana yn sgwrsio am addunydau blwyddyn newydd. Beth yw addunydau blwyddyn newydd, Nana? Gofynnodd Seth. Dyma pryd mae pobl yn penderfynu roi gorau i yferion drwg yn y flwyddyn newydd a cheisio byw mewn ffordd iachach a hapusach. Ond beth dych chi ei wneud sy'n ddrwg i chi, Nana? Gofynnodd Seth yn ddryslyd. Roedd ein nain yn hyfryd ac yn dda bob amser, yn doedd? O wel, gad i ni weld, meddai Nana. I ddechrau, dwi'n bwyta gormod o gacen a siocled. Edrychai Seth yn ddigalon. Ni allai fyth roi gorau i gacenau cartref hyfryd Nana, neu hoff losin. Ac mae angen i mi roi gorau i brynu mwy o bethau gwneud crafftau. Mae gan i ddigon wlan i agor fy siop wlan fy hyn. Doedd Seth ddim eisiau i Nana wneud hynny oherwydd iddi wneud sawl siwmper cŵl a hatiau a scarfau iddo. Byddai'n rawi hebddyn nhw. Roedd nhw'n gwneud iddo teimlo'n glud ac yn gwichlyd. Ychwanegodd ei fam. Os mae'n rhaid i fi fod yn fwy iach hefyd, gyrru chlai a cherdded mwy, fel gerdded i'r ysgol a cherdded i'r siop. Na, doedd Seth ddim yn hoffi'r addunydau yma chwaith. Doedd yr ysgol y siop leol ddim yn bell o tŷ, ond oedd hi hefyd yn golygu cerdded i dŷ Nana. Byddai'n cymryd trwy'r dydd. Roedd Seth yn byw gyda'i rieni yn y Bari, ac roedd Nana yn byw yn Gaerdydd. Ymunodd ei dad yn y sgwrs. Yn sicr mae'n rhaid i ni fario llai o'r arian. Edrychodd ar y holl anrhegion o'r llawer. Dwi'n meddwl bod hyd yn oed Sean Corn yn gwneud toriadau flwyddyn nesaf. Amhosib, meddyliodd Seth. Pam fyddai Sean Corn yn gwneud hynny? Os yw addunydau blwyddyn newydd i fod eich gwneud chi'n hapusach, pam byddech chi'n gwneud rhywbeth byddai'n cynhyrfu cymaint o bobl? Byddai Sean Corn ddim eisiau gwneud plant yn trist, meddyliodd. Pa addunydau blwyddyn newydd wyt ti am wneud, Seth?
gofynodd Nana. Dim un, Nana, meddai Seth yn sythbyn. Dwi'n iach ac yn hapus yn barod, diolch. Oet cariad, atebodd Nana, ond gall addynadau blwyddyn newydd hefyd olygu mynd trwy wyneud rhywbeth newid, neu wechled y sgiliau. Fel beth, Nana? Holodd Seth yn ddryslyd. Wel, gad I fi weld. Dwi angen treulio mwy o amser ar fy apiau ac fy nosbathiadau Cymraeg, a mwyn gwalchwa fy Gymraeg, a dwi eisiau dysgu am beth newydd hefyd. Fel beth, roedd Seth yn llawn diddordeb. Gwneud skydive, atebodd Nana, rigionus. Chwoddodd pawb. Roedd Seth yn gwybod bod Nana yn trws, ond roedd meddwl amdani'n gwneud skydive yn creu dalen fwyaf rhyfeddol yn ei ben. Seth, oes rhywbeth newydd hoffi ti wneud blwyddyn nesaf? Gofynodd mam. Creffodd Seth ei ben wrth feddwl. Yn y gwenodd gyda'r rhan fwyaf chludan erioed. Dwi eisiau mynd I Australia. Mae'n ganddyn nhw'n gwrynodd anfawr draw yna, meddai Seth yn llawn cyffro a'i chlygaid yn disgleirio. Roedd ei fam wedi dychryn am sawl reswm. Wel, gall dy dad fynd â thi, meddai'n sydyn. Roedd ei dad yn sicr sut I mateb. Gallwn ni ei roi ar restr Sean Corn blwyddyn nesaf, meddai'n hen y gwenu ac yn hen yr ofnus. Fel yr arfer roedd gan Nana a ateb perffaith. Yn y cyfamser awn ni â thi i'r ymgweddfa genedlaethol, meddai hi, gan wincio'n hapus ar Seth. Mae digon o bethau gwych yno I dy helpu di I ddysgu mwy am dy brifaid cop hoffus. Roddodd Seth gwtsh mawr I Nana. Byddai hynny'n anrheg a hanner meddyliodd. Setlodd yn ôl ar y soffa, ble roedd Sian a Ralph yn dal I gysgu a chanu grundyn hapus I byd. Roedd addynada'r flwyddyn newydd yn bethau cŵl, meddyliodd, cyn brathu mewn i'w chweched mince pie o'r dydd.